Tukunda. Kilongo nkembo! Kilongo sikama! Kilongo sikama! Ngeta tuna telama, mu yimbila nkunga wa longi, mu samisa longi eto. Tuna telama beto babo, mbuta, mwana, yaya. Nsiki mia ngoma. Ngeta tulweki mu ntangu ya malongi. Tuna zayila nsasa ya mfunu ya lumbu kiaki, tuveni mpova kwa longi to wa lumbu kiaki. O longi yeto telama wa longi zaye. Mbuta Ngimbi telama wa longi yaye. Longi telama. Aye. Kilongo nkembo. Makesa nkembo. Fu kiakala mu lusansu lwa kanda dia Kongo. Fu kia lusansu lwa Kongo, bawu vo mwana Kongo kateleme va mpasi za zimpangi zandi, yandi bina mene kukizayikisa, kizayikisa, vova nkumbu andi, vova nkumbu a luvila lwa ngudi, vova nkumbu a luvila lwa se, mboki vana biyenge. Mono ntelamene va ntadiseno, nkumbu ame Mbuta Ngimbi Mwaka, ngudi ye se bena mu luvila lwa Kinanga Kinzinga, i dina mono ngiena mfumu Kinzinga, mwana bisi Kinzinga. Bambuta ye bayaya, yenge kieno. Yenge diaka. Yenge mu tatu kia mase. Ngeta, unu kiaki kia nkembo beni. Kansi tekila twakota mu malongi meto, tudinga daleno beto babonso mu kintwadi, twatelameno ki mu kintwadi, twabanzila menga ma zimpangi zeto madada kwaku ku Ngola le 4 janvier 61, massacre de Kasanzi, twabanzila mpe kitembo kia bwa ku Kongo dia Kati. Sa tuna telama beto abo twadinga daleno, twabanzila mpangi zeto zozo. Kuma mweto Ne Mwanda Kongo tuvangidi bo. Ngeta, i bobo, i bobo. Ngeta tulenda vwanda. Ngeta tuna tambika mbila tekila twakota mu dilongi. Mu kintwadi tukundeno. Mu diambu dia nkembo a Tata Nzambi a Mpungu, bika binunu 24 bia kiandu kia lunungu biasala ye sakumuna Bundu dia Kongo. Bika bakele ba balezima babangumuka ye nata ntemo wa ndungunu mu Bundu dia Kongo. Bika mbemba kaboka, muntu kavova, nkosi kasamba, ye ngombe kavunguta, ye nata Bundu dia Kongo ku ndungunu, mu mvita zeto zazo, mu nkumbu a Mfumu eto, Ne Mwanda Kongo tulombele bo. Ingeta, i bobo, i bobo. Makesa nkembo! Nkembo! Ngeta, bakulu beto bawu vo, tekela wa tadia mona, tadia nkulu. Makesa nkembo! Nkembo! Kwa zimpangi zeto balemba wanga Kikongo, ku nima nlongi tukidi vava mbangudi, traducteur si kavioka, ye kufika malongi ma mu kilukezo. Makesa nkembo! Nkembo! Unu kiaki kia nkembo beni mu kanda dia Kongo. Makesa ti? Tiya! Kansi tweti mona vo kiozi kena va fulu kiaki. Makesa ti? Tiya! Tulombele kwa nsiki mia zingoma, lwiza lwabaka nkunga, tuka mbadukulu a kanda di bakulu beto bazaya sambila. Makesa ti? Tiya! Tutelameno twabaka eti nkunga wa bu tumanisi mboki twakota mu dilongi. Ngeta, tweti lomba kwa bantwenia, bavaika dilombo landila ndombolo za minkenge. Tula nkembo? Ozolele twanikumuka, twaduzumuka. Tukamba doko lwa kanda edi, bakulu bazaya mu sambila, ne Mpungu wa kubatwadisa, batulamuka. Tukamba doko lwa kanda edi, bakulu bazaya mu sambila, ne Mpungu wa kubatwadisa, batulamuka. Makesa ti. Kini mbuta. Mwanda. Ingeta. Bila nki tutolele nkunga miami. Mpova mente dikele vo, bakulu beto bau vo. Bakulu beto bau vo, tekela wa tadi amona, tadi anku. Ka tuna yantikila ku Kongo ko. Twizidi va fulu kiaki, mu songa kwa kanda dia Kongo, kanda dia Kongo, evo kanda dia ndombe kwe diatu. Kadi buzengi, buseki bwa mu tandu kiaki ki. Bakulu beto bau vo, walongwa ngangu, wanuka yeza. Walongwa ngangu. Tuzolele dio teta dio ko ye katula mwanzi wa fulu kiaki. Bakulu beto bau vo, kanda dia Kongo, ku Ethiopie diabutukila. Makesa nkembo. Nkembo. Beto bana ba Kongo, twena bana ba zulu, bana ba zulu. Kadi mase meto ma ntete matuka ku mbwetete ka Kongo. Bakulu beto ba ntete, Ne Nzala Mpandu Bakala, ye yaya Nkenge Lufu. Lufuma. Babuta bana 12. Mu bana 12 babuta, mwana wa ntete nkumbu andi Na Lukengo. Makesa ti? Kuna mu Na Lukengo, bau vo ngeye si wakituka mvungi a mpangi zaku. Disongele vo, mu kanda diodio dia bandombe, Bakongo bambuta, Bakongo bambu? Bambuta. Kansi kiadi, mu tandu kiaki tweti mona vo, ngeye Nkongo, ngeye fwete twadisa baleke, kansi unu kiaki ngeye Nkongo, nge beti twa? Ka kiadi kwe? Buna bau vo, kanda dia Kongo, twabutukila ku Ethiopie, twayenda, twayenda ye tunga Nubi ye Ngi. Vo Ngipiti yaduma, banani badumisa yo? Bako? Bakongo beto twadumisa Ngipiti. Kinzambi kia Kongo kiakala ku Ngipiti, kiabokilwa vo kinzambi kia Ngwe Ntangu, kinzambi kia Ngwe. Buna Ngipiti bu yaduma, makanda mo matiza nza tombe, bayiza baka ntemo ku Ngi. Kwa beto Bakongo. Buna Ngipiti bu yaduma, bu yaduma, Simbi kia Kongo yani vo: Ngieti kulukatula ku Ngipiti, ye ngieti kulufila vioka ntoto mia Ethiopie. Makesa nkembo. Nkembo. Bau vo kanda dia Kongo lukatuka ku Ngipiti, lwenda mu ntoto mia nsi? Mia nsilulu. Mia nsilulu. Mais nani wabaka nsikidukusu zozo? Makesa nkembo. Nkembo. Tekela twalwaka kwaku, nsikidukusu twavewa Simbi kia Kongo, kwa Ne Mbemba Zulu mu ntoto mia Ngi. Mia Ngipiti. Kadi ka tuna vova kaka ku Kongo twena nkatu, tubina mia yantikila kuna twatuka, tekela twiza ku Kongo. Diato. Sadila manzaki, vila diena mu babonsono bizi munu dia ku Bundu dia Kongo. Kadi mpangi zeto, twayambuleno kwetu viokisa ntangu. Makesa nkembo. Nkembo. Bakulu beto bau vo kedika i kedika, peleko ntantu akuvovele kio, e luvunu i luvunu kwani, peleko nkuni akuvo. Kuvovele kio. Sa mpangi zeto, lwamana kwenda mbikudulu bonso mu vovele nkunga. Mfumu Kimbangu wasala bikula vo, kuna sentu, nlongo wa nsi lukwiza, iya? Iya. Ne wa mu tandu kiaki beto mpe, mavanga bakulu beto bakola wana zimbikulu za zintumwa, beto mpe mu tandu kiaki ma kwani tweti va? Vanga. Kanda dia Kongo, vo tuvwidi kanda dia Kongo, buna binzambi bikwa bifwete kala yeto? Bwa bu bila nki mabundu mabingi mu kanda dimosi? Bila nki? Kanda di Israël bavwidi binzambi bikwa? Kanda dia bisi Arabi bavwidi ka binzambi bikwa? E bila nki bwabu ku Kongo tufwete kati mabundu mayi? Mayi. Ni kwe? Simbi Bundu dimosi kana sala. E Bundu dimosi kana sa. Bundu dia Kongo ka diasala kwa muntu ko, kansi kwa simbi kiako. Kuna mwela. Tuna mo wa mu Makongo, ka mbuta Ngimbi ko, kansi Makongo si kateta dio ko katula mo. Ingeta, bika twatangila mu Makongo, kiati kudikusu, Ne Mbemba Zulu katambula, tekila twakatuka ku Ngipiti ye kwiza kwa ku Kongo dia Ntotela. Bakristu nkembo. Kwa bena ye bisonokono, tuna baka mu kinsemi, kapu kia 92. Kinsemi, kapu kia 92, nzila ya ntatu nate ya nana ntete. Bakristu nkembo, 92, nzila ya ntatu nate ya nana ntete, mbokisi kalanda. Bakristu nkembo, tweti tanga. Bau vo, lumbu kimosi, Ne Mbemba Zulu wayenda ku nima nzo andi, wavwanda ku nsa mposi ya nti wa ntoko. Ngindu za mpila mu mpila zanlwakila, bu kabanzila mvwalangani yakota mu nsi ya Ngipiti, Ne Mbemba Zulu wawa ndinga simbi kia Tata Nzambi a Mpungu, kiavova kwa yani vo: Dimba, bu vovele Mfumu Nzambi umfidisidi kwa ngeye. Nkembo ame ka una sikila diaka mu Ngipiti ko, kadi Ngipiti yamene bwa mu masumu. Kadi Ngipiti mene bwa mu ma? Mu masumu. Nani weti vova simbi kia Tata Nzambi kwa Ne Mbemba? Zulu. Bau vo, bau vo, Dimba, tumeni waka dina sikila mu ntima mio ko badi vo, kadi ngeye ye bakundi baku batatu lwena bazolakana va meso ma Mfumu Nzambi, mene kusakumuna unu. Kubamene bwabu mu kuvaikisa kanda dia bena Kongo mu nsi ya Ngipiti, ye kubafidisa mu ntima Katiopa, mu ntima ka? Katiopa. Mu bana funana ye kituka nkangu wawingi beni. Bakongo ka twena babingi ko? Babingi. Sa vo mbikudulu zazi sekela twiza ku Kongo dia Nto. Banani bateka zo wava batuvwene? Vo ka makesa, banani? Beto bwabu Biblia dia Bayuda tutanga. Mena mu Biblia ma Bakongo. Ewo nlele wa nso, mpe nlele wa nso. Tweti tatamana mu kapu kiokio, mu nzila 22 nate 28, mu kapu kiokio kimosi kaka, kia 92. Bau vo, kadi mono, Ne Mwanda Kongo, mabundu yazola ka mavambu ko. Makesa nkembo? Nkembo. Simbi kia Kongo yani vo mono Ne Mwanda Kongo, mabundu kansi ka mava? Kansi unu kiaki ku Kongo mavambu masiki. Masa? Masaka. Lolo i luzola simbi kia Kongo? Sa vo tweti kolamana, vo masonga simbi kia Kongo kwa bantu, kwa ntumwa za. Bau vo tweti tatamana mu kulumuka. I dina, Kongo di luna tunga mu nsi ya nsilu, dina kala Bundu dia Kongo. Dina kala Bundu dia Ko? Dina kala Bundu dia Kongo. Bundu dia Ko? Bau vo ku Ngipiti, ka ku Kongo dia Ntotela ko. Simbi kia Kongo kwa Ne Mbemba Zulu yani vo, Kongo di luna tunga dina kala Bundu dia Ko? Muna Bundu dia Kongo ka diyantikidi unu ko, mpangi zame. Kadi Bundu dia Kongo bau vo, mu mbangudulu ya nkaka, Bundu dia Kongo i Nsaku, Mpanzu ye Nzi. Muna bana bobo tuka ku Ethiopie bakikadila. Disongele vo, Bundu dia Kongo dia kika? Bau vo, koko luna kwenda, si luna kwenda tunga, luna tungila mu nima wa Bundu dia? Bau vo, makanda ma banzenza, bu mana kulufila yenge, luna kubafila mpe ye? Yenge. Bau vo, bu mana kulufila mvita, luvutula mvita mu mvi? Mu mvita. Kadi kedika ki ngina kuluvana, kifwete tanunwa, kifwete? Tanunwa. Va ntadisi a bana badioka za mbalu vava ntoto. Mu tanina kedika ye lunungu, kimpwanza ye Kongo di ngina kuluvana, luna nwanina mu kikesa, Bonso simbi biame bia mvita mu zulu. Mono kibeni inwanisanga mvita zazo za lunungu. Mfumu a Ndungunu, i ndiona uyabieka mu kala nkuluntu a simbi biame bia mvita, i bonso bobo kena nkuluntu a binwani bia mazulu. Makesa nkembo. Nkembo. Mu diambu dia mvita ya ngolo yena ku Kongo, mu bila kiokio. Mfumu Ndungunu kulumuka. Makesa ti. Disongele vo, mu tutambikanga mbila Mfumu a Ndungunu, i Tata Nzambi tubokela mu kadi kani ya nkuluntu a binwa. Nani lenda belesa Tata Nzambi mu nza yayi? Ka muntu ko. Disongele vo, lwavanga kimpa kia kinganga kia mpila mu mpila, mu nwanisa Bundu dia Kongo. Tombula nunga Bundu dia Kongo, mwe siki. Kadi Bundu dia Kongo, bisi mazulu basimbidi dio. Tanga nkanda, l'histoire, discours inaugural de Makongo. Kaka yani vo, basimbidi Bundu dia Kongo mu mazulu, basundidi ngolo ye nza ya mpila. Ka twena ye wunu. Ingeta, bawu vo bwabu luwilu, tikulu kutula ve basimbi kia Kongo bawu vo, ti yoyo ngina kuna luvana, tumine mesa na kikse temo na Bakongo, imagine tuma za kulumuka mu kanda dia Kongo. Kadi makanda mamo matemuka mu nza yayi, i malongi ma bawu kibeni na kubatemunanga, bwa ivuka bwau. Tala meti vioka ku nsi zatemuka, Bakongo kadi twakidi mu nima. I dina bawu vo, tuna sala kikesa mu tana Kongo. Dia ba? Ingeta, ngatu tumeni wa, bwau bawu vo, simbi kia Kongo tatamana vana, tikulu kusuka ne Mbemba Zulu, zeti landa mu kinsemi kaka luvwa ye nsambodia, nzila ya ntete, nate ya vwa. Makesa nkembo. Bawu vo, tudimbeno. Inga, mu mvu wa 220 tekila tandu kia Banionzi. Makesa nkembo. Mu mvu wa 220, 220. Makesa nkembo. Tekila tandu kia Banionzi, tekila Yesu kabutuka. Landila mbiekolo yayi, simbi kia Kongo kiavana nsikidukusu za mfunu beni kwa kuswa kiandi ne Mbemba Zulu. Simbi kia ntemo kiavaika mu ntima ngwe ntangu, kiakulumuka, ye vova kwa ne Mbemba Zulu vo: Bambukila dio moyo, bambukila dio moyo. O, ngeye kanda dia bena Kongo vo, i kwa ngeye Tata Nzambi a Mpungu kavana mvwala ya ntwadisi a makanda ma bantu. Makesa nkembo. Nkembo. Simbi kia Kongo yandi vo, bambukila dio moyo. Beno bu lweti kwenda landi ba Brésiliens, luba kiadi kwa ne simbi kia Kongo. Kiadi kwa simbi kia Kongo. Kadi ngatu bawu vo ngeye Nkongo, fwete kala ye ntemo, una mwanga mu nza ya mvimba. Bwabu kitukidi malanda ngulu. Sa vo, ngeye fwete twadisa baleke, bwabu ngeye bayantikidi twadisa. Ka kiadi ko? Bawu vo, bana ba nza tombe, bu bana yiba nzila kana ya bandombe, ye sumuna yo, bika bena Kongo, lwavaika mu yau, ye kota mu nzila Kongo. I bonso bobo lusakumunu lwa luna vutukila mu nsi, ye lungisa nsilulu za ndiona wina kwiza mu nza ye mvwala tatu. Ye ndiona una kwiza mu nza ye mvwala tatu. Bongele meso. Bongele meso. diambu kina ko, bila nki? Bila nki ka luzolele te? Tata Nzambi yandi vo, mono izola ngangeleno. Nsaku, Mpanzu, Nzenza, kansi bau vo, vo bana ba tombe, bayibidi nzila kana. Beno Bakongo, luvaika ye kota mu nzila Kongo. Nate ye ndiona una kwiza mvwala tatu. Nani wizidi mvwala tatu mu tambika? Nani wizidi mvwala tatu? Kiadi kaka kwa kanda dia Kongo. Bonso minkunga mia Bundu dia Kongo vo: Nsoni zazingi beno lufwisidi, kanda diame, ebe wa nkungu ame. Buzoba bweno nsoni bukuvananga, baleke babingi beno fwete twadisa. O ngeye Kongo e. Bakongo lusikama, Bakongo lusikama. Bau vo nzila 20, bau vo, nzila nlemvo, bau nzila tukele tanga nzila ya ntete nate ya vwa. Ingeta, bau vo, bana ba nza tombe, bu bana yiba nzila ya kana ya bandombe, ye sumuna yo, bika bena Kongo bavaika mu yau, ye kota mu nzila Kongo, i bonso bwa lusakumunu lwame luna vutukila mu nsi, ye lungisa nsilulu za ndiona una kwiza mu nza ye mvwala tatu. Landa Ne Mbemba Zulu, nkulu isanusu wa bieka, ye kituka mvungi wa bena Kongo mu ntoto mia Zimbabwe. Akeza nkembo. Nkembo. Nkulu isanusu bu kafwa, simbi kia Kongo kia bieka mama Mbangala, nkwa Mabenevwa, mu kituka ntwadisi wa bena. I sa vo bu twakatuka ku Ngipiti, ye kwiza ku Kongo dia Ntotela, mu mvu wa 320, twabaka kuku dia ntete twabokele vo Kongo dia Mpangala, Kongo dia Mpangala. Muntu watwadisa dio, Ne Nsasukulu wa Kanevu ni mia Lukene wa ntete. Mu mvu miomio bu twakutunga kuku dia ntete, buna mu mvu wa 424, twasabuka maza ma Lunda, twenda baka kuku dia nzole twabieka vo Kongo dia Mulaza, Kongo dia Mulaza. Dia twadisa ku nsi a lutwadiso lwa Neko Dipwanga. Una twaviokela mu nzanza Vumu, plateau de Bateke, twasabuka nzadi ya Luozi, nzadi ya Mwanza, buna twele tunga kuku dia ntatu dia bokela vo Kongo dia Lwangu, Kongo dia Lwangu. Mu mvu wa 529, 529. Kimfumu kimbanza, kimfumu kuzi. Twavutuka sabuka va nsanda Nzondo, nate twatomboka va mata mongo wa Kongo dia Ntotela. Nsi a lutwadiso lwa Nakulunsi ye Ne Nkembo wa Boneswa, mu mvu wa 690. 690. Makesa nkembo. Kuna bu twalwaka va mbata mongo wa Kongo dia Ntotela, kia mambu mabwa. Makesa nkembo. Kadi bayantikidi pupidika Bakongo, mais kwa nkazi ya kanda ze kinkulu, bika lwawa, manki mabwa, va mbata mongo wa Kongo dia Ntotela. Lukeni muna kakena kwaku ko. Akena nkembo. Tuzieti ku nsi a lutwadiso lwa ngunza za kedika, bwabu bika twa lusonga, manki mabwa, va mbata mongo wa Kongo dia Ntotela. Bu lwamwene le 10 décembre, tayi kia Yala Nku kisotele, mais beto Yala Nku ina mu makongo. Bakana nkembo. Bakana ti. Vo luyalu lwa nsi yayi, teka dia katula nsoni, katula kubula dia kondwa. Mu Ngola ya mvimba, ka vena muntu una sisila Bundu dia Kongo mu kinkulu ko. Bakana ti. Bundu dia Kongo i mbuta. Nata nsangu vo Bundu dia Kongo wena wakubama va ntadisi a luyalu, mu songa kedika kituze. Kilo nkembo. Nkembo. Tunatanga mu Makaba, kapu kia 50, nzila ya 17 nate 19. Ingeta, 50, kapu kia 50, nzila ya 17 nate ye 19. Makesa nkembo. Nkembo. Tunatanga. Bu kamana sakumuna nkangu a Kongo. Nani simbi kiako? Kia Kongo. Bu kamana sakumuna nkangu a Kongo, Kongo dia Kati, ye makuku matatu malamba Kongo, Ne Mwanda Kongo wavutukisa ku Kayengele. Fulu ki kakulumukina Mfumu Nzambi eto va mbata mongo wa Kongo dia Ntotela, ye vanina nsiku a minsiku, kiasiwa dimbu, kiasiwa di? Dimbu. I ntinu mia Kongo mia tunga, ntinu mia Kongo mia kuna nti wa yala nku va fulu kiokio kiatuka fulu kia misi, kiakituka fulu kia misi. Kia misiku. Babaka nzengolo vo, yonso ntangu luyalu lwa Kongo dia Ntotela luna kubika misiku mia mpa, Ntotela bindamene yonzekesa nkangu va fulu kia nti wa yala. Makesa nkembo. Lenda mu Biblia dia Bayuda. Bwabu beti kwenda sanisa nti wa yala nku, bwabu Bundu dia Kongo yandi batekele nima. Basi kulu tudimba. Kadi bakulu beto bavo, kedika i kedika, peleko ntanta kuvovele kio, e luvunu i luvunu kwandi, peleko nkunda kuvovele. Makesa ti? Mama tweti wa mu Makongo, mu kinkulu kia nsi yayi. Biblia dina mwamu, kota mu nsi ya Lukezo bwe. Yala kuwena momo? Bwabu kiuvu tweti kuludimbi, tweti kuluyuvusa beno bantu ba Kongo. Va ntadisi a kedika kia Makongo, ye luvunu lwatuka ku Mputu, ki luzolela? Makongo, kedika kia Makongo. Sa vo, bakulu beto bavo, walongwa ngangu wanu ka yeza. Buna bwabu, simbi kia Kongo yandi vo, fulu kiokio kiakala, bakulu beto babaka nti wa yala nku, bakunini. Isongele vo, dimbu kiatelemena Mfumu Mwanda Kongo, mbata mongo wa Kongo dieto. Vo nti wa yala nku i mbonekeno ya Ne Mwanda Ko. Nzambi aka, ludimba ndefi ya dia bakulu beto, kansi ndefi yo twasumuneno yo. Makesa nkembo. Ndefi yoyo ebu yeti vova mu kapu kaka kiokio bau vo: Tuna sala Ne mu nzila 10. Tuna sala Ne Mwanda Kongo bonso bu kasila dio. Bwe, Bakongo ni kaki nani weti sadila? Ka yave ko? Ka yave kwe? Sa vo ndefi ya twasumuna, ya twasumuna. Bau vo: Tuna tatamana samuna ku kiyala ivuluza. Tuna tatamana nwana mvita ya mpulusu ye bokela ntemo wa ntima. Tuna tatamana yala ngindu zeto, lunanga zo zasikala mu ntemo. Bwe, Bakongo, ntemo wo tuleti sadila, wa mwana Kongo? Ka wa kikristu ko? Wa kikristu. Sa vo lumalanda ngulu. Nsamu wa tiya, wa luzitu wena yeno, wa lutekele nima, lweti landa mwisi, lweti landa mwisi. Wo bakulu beto bavo, bwangala, i baka tadi dia mpamba, ye mona wo tadi dia nta. Bwangala i nki? Bwangala i mona ntantu aku, nge yandi weti mona vo i mvu. Bwangala Bakongo. Lukitukidi bwangala na dede. Buna, tandu kiaki tuzeyi vo, Bundu dia Kongo tio kivovila, dikabu tuna vovila kia Bundu dia Kongo ni kiaki bakulu beto bavo, mvita, ntu, ka mabundu. Makesa ti? Ntu a dilongi mu sansa ki Bundu dia Kongo bavo, thème ya lumbu kiaki, mvita ntu ka mabundu. Bila nki mvita ntu ka mabundu ko? Kadi bakulu beto bavo, mu ntu mwena meso meti mona, mu ntu mwena tonso zeyi yindula, mu ntu mwena bikoba bizeyi vova, mu ntu mwena matu mazeyi dimba. I dina bakulu beto bavo, ntu i ntwa, se ntu i ntwa. Bwabu mu tandu kiaki, nani ntu a kinzambi kia Kongo? Kuko? Nani? Kadi Babingi beti vo twena zingunza. Mais ngunza za kedika, banki basala bikula? Maketa ti? Tweti vo tu zingunza, ngunza. Bikeno twadimba zimpova za zingunza zavio. Zavioka. Za tulongo twazaya keti unu kiaki beto tweti zitisa mavova ya Vita Kimpa, tweti zitisa mavova Mbuta Mbumba, tweti zitisa keti mavova Mfumu Kimba. Kimbangu. Kidi vo twakituka mpambu zazingi na zingi ku Kongo. Savo tukiti diaka ku Kongo ko. Kadi salu kia Nkongo Kongo, dina salu kia Nkongo ko. Kongo dina. Kaka tweti Kongo, dina tukitukidi kiyendi, kiyendi. Ingeta, bikeno twadimba, kadi bakulu beto bavo mvita tuka mabundu ko, mu tandu kiaki, ntu a kinzambi kia Kongo mu nza mvimba, nani baze? Kilo nkembo? Nkembo. Bwabu, mu kapu biabi, mvita ntu ka mabundu ko, mu tandu kiaki, kinzambi kia Kongo, nani i ntu mu tandu kiaki? Kadi, unu tweti vovo le 4 janvier 86. Kansi beto mu minkanda tuzeye vo, nkaka wa bieka kwa Simbi kia Kongo, mu lumbu kia ntatu, mu ngonda ya nsambodia, mu mvu wa 1969. Makesa ti? Bila nki mbikudulu yo? Mbikudulu evo itele ya bakulu beto bavo: Bana ba nyoka za mbalu, uvana diata mfukuta bia ngonda, bika walo nungu wa kanda dia Kongo. Kate? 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 Savo Ne Muanda Nsemi wa bieka kwa Simbi kia Kongo, mu lumbu kia ntatu, mu ngonda ya nsambodia, mu mvu wa 1969. Kansi wadingalala, wasala madingu mvu 16, mbuta za matu. Ka bwa ko? Kansi mu lumbu kio bu kamana sala sa wavo, singana ko katu, vaikisa nsamu kumba. Mais mu tandu kiokio Mobutu wakele dikitanga mu nsi yoyo. Vo nge ke na lendo kia Tata Nzambi a Mpungu ko, nsi ya kibokila Zaïre, kansi nge telama, vanga kuma bundu vo bundu diako. Kansi unu kiaki beto twatelama yantika samba nzila, twayantikidi kituka bonso vo, beto ba tuyantikidi tangina keti bana. Makesa ti? Mpangi zame, luzitu zitasana. Luzitu zitasana. Kadi ka tuna dio yambudila ko vo, nsusu za mvwanzi zatula nkaku mu nzila eto. Vo ka tusembele ko bakulu beto bavo, baleke babwaka nsuki, e tumbu kwa ba. Tandu kiaki mbuta mu kimpeve Bundu dia Kongo, lunata nsangu za kibuna zenina. Bisi mazulu bavo, Bundu dia Kongo tuna sala mu vulu za kanda diako. Kadi kia ndandu, kadi bakulu beto bavo, ngolo za ngandu mu maza, kansi za kanda dia Kongo, mu mpeve ya mika mia. Mu tandu ka Ne Mfunza Nimi. Mu tandu ka Ne Mfunza Nimi ya kia ndandu, kwa ngeye ngandu, mu katuka mu maza, ye kwenda kusi. Disongele vo, bila nki beno Bakongo, luzolele nyafuna lusansu lweno, ye nama lusansu lwanga. Mu ntangu yo si lwavidisa ngolo. Si lwavidisa ngolo. Ingeta, bika twatanga mu bangunza. Bangunza, mu Maniema, kapu kia 207. Mpova Maniema, kapu kia 207, nzila ya 75 nate 76. Mpova za yaya Vita Kimpa. Makesa nkembo. Maniema, 207, nzila 75 nate ye 76. Tudimbeno mpova za yaya Vita Kimpa. Ingeta, makesa nkembo. Nkembo. Bikeno twatanga. Yaya Vita Kimpa yandi vo: Mbwetete ya nsilulu ikulumukini ku Kongo. Makesa nkembo. Nkembo. Mbwetete ya nsilulu ikulumukini ku Kongo. I dina, bantu bakele mu tombe bamwene ntemo wa nene. Bobo bakele mu bwangala bamwene kieleka mu nzila Kongo. Bantu bakele nkole za wonga beka makesa. I dina, ntantu mia Kongo mieka wonga. Inga, ntantu mia kanda dia Kongo mieti za. Kinkole kieto mbe ngeye watukisa kio. Kinkole kieto mbe ngeye watukisa kio. O mu nza yayi, Putuki, o Putuki, Putuki si wadila mu nza. Putuki, Putuki, o Putukisi wadila mu nza. O kanda dia Kongo dia diobu dina sikama. Putukisi wadila mu nza. Mapila tata ku Kongo bu mana lunga. Putukisi wadila. O mu nza yaye. Putuki. O Putuki. Putukisi wadila mu nza. Putuki. O Putukisi wadila mu nza. Bakesaki. Bo Bakongo babo bakatukidi mu misioni, bakatukidi mu mpelo, bakatukidi mu mabuna mo batuka ku Mputu. Kwe, Mputu ke kana dila ko? Kana dila kwe? Ina mona vo, oh, digali difwidi, digali difwidi. Bau vo mu manisa, bau vo ya Vita Kimpa yandi vo. Bau vo, kadi mameme mankete ma Kongo mamene kituka nkozi za mbakala mu mvita mpulusu ako. Tekila ngiza nlongi a Kongo, Bakongo twakele mameme, twakele mameme. Mwana ku zuba mata ta, yambula mokili a bantu. Ka bwa ko. E u malongi matuna ni kaka yandi vo, mu nza yayi ya nsisani, wakala lukaya kala ye mia. Ye miakaka. Mu nza yayi ya nsisani, wakala muntu te. Tembila, wakala muntu ni? Ni kukanga. Kwanza mawena kisi. Kisinga. Mu malongi ma bikadulu, nlongi a Kongo yandi vo: Nani lenda siana ngina mu nkila wa nango? Luzeyi ngo? Ngeta. Wonga wa bunia, luzolo nga toma muntu ya muntu, wa una ngolele. Si wafinama? Nkatu. Sa vo Bakongo, vo tuvweti bikadulu bia bibulu biobio, makanda mo maka si matutina, si matuti. Ati mula kitu kia mukila bantu, mukila bantu, idina kinkole keti tata wana mukanda diako. Dia Kongo. Lusika meno mpangi zame. Malongi mena mu Bibila, ka makumana kulutemuna. Kadi momo ya mafuta ni vo mbizi ya kiozi, mbizi ya kio. Ya kiozi. Kansi lweti wa meti vaika mu Makongo. Ingeta, yaya Vita Kimpa yandi vo: Kadi mameme ma Kongo makitukidi nkosi a mbakala mu nsi a Kongo, kadi sabala kia tiya, kia mbwetete ya ntilu, kimene bedisa ntantu mieto mia mie ku Kongo, kadi salu kia nlongi a Kongo, salu kia nlo. Kadi salu kia nlongi a Kongo, kadi salu kia nlo. Mpangi zame, yaya Vita Kimpa bu katelama. Wana Ne Muanda Nsemi wabutukidi kala. Ne bila kilo titimu na nsilu za kate. Kidi vo lwamona nga tumama beto tukubikidi mu. Ubakala yoka yaya Vita Kimpa. Nani wavosonika mpova zazi? Nani? Kansi lweti manisa vo, beto mpeve ya nlongo yena yeto. Lweti lemba mona bunene bwa salu kia mpila. Bau vo: Kadi salu kia nlongi a Kongo kimene buta ndandu mu yinza dia mfumu eto Ne Mwanda Kongo, i dina bika mwela me wakusika mfumu. Makesa ti? Sa vo yaya Vita Kimpa wamona ngizulu a Ne Mavwemba. E wena mvita ya ngolo yena ku Kongo, mobile kiokio. Wena mvita ya ngolo yena ku Kongo, mobile kiokio. Makesa nkembo. Nkembo. Bundu dia litomene yimbila vo, Bundu dia Kongo i bundu dia nsi. Inga towa malongi ma Mbuta Mbumba. Mbuta Mbumba nki kabikula? Makesa ti? Kadi ditovovele vo mvita ntuka mabu. Tanu kia kintu a nzila Kongo ina. Bangunza makumole. Ingeta, makesa nkembo. Bangunza 29, nzila ya 46. Bau vo Mbuta Mbumba yandi vo, tudimbeno, 29, nzila ya 51. 26, tila ne. 26 te 51. Tutangeno bavo. Mu mvu a 1921, Tata Nzambi a Mpungu watuvana ntilu vo ku ntwala si kafidisa ntumwa ya nkaka yina kwiza soneka nkanda masoneko ma nlongo ma kanda dia Kongo. Mvutula micro! Mbuta Mbumba yani vo, Tata Nzambi a Mpungu watuvana nsilu nani wete vova mbuta. Nsala zeno ya Mfumu Kimba. Tata Nzambi watuvana nsilu vo ku ntwala si kafidisa ntumwa wina kwiza sonika masoneko ma nlo. Bampangi zeto keti bisi dia ngenda beti mo vingila. Ka kiadi ko? Bampangi katula kubula dia kona nsoni. Bampangi zeto bisi Simão Toko. Kuma mbuta Simão Toko kena mu Makongo. Kena mu Mako. Bundu dia Kongo, i mfumu atuma zozo zena kuko. Sa vo mbuta Simão Toko wena mwamu, mbuta Mbumba wena mwamu, bantumwa zazo za kanda dia Kongo zena mu nkanda wa mpila. Yandi mbuta Mbumba yani vo: Nani lenda kwiza sala salu kiokio vo ka i nlongi a Kongo yandi mosi kaka kwe? Makesa ti? Banani batula mazioko vava? Sport. Batula mazioko, nsaka za moko. Bena vava? Bena? Sa vo ki tuzolele vova. Mbuta Mbumba ntumwa. Mbuta Matayi mwana ntumwa. Yaya Vita Kimpa ntumwa. Kansi tezo kia salu kiaki kwa ba, salu kiokio kabe? Salu kiokio kabe? Mbuta Mbumba wakala bitezo. Kamana tanga Makongo, kamana kwe matala kutu, kana kwa Makongo, misamu salu ki. Makela nkembo? Kansi anu ni baba, salu kia kula sonika nkanda wo, kamo? Kamo. Ka beto mpe ko, i nlongi a Kongo ka? Mbika tomana matanga. Bawu vo. Ingeta, simba, bawu vo. I dina, ntumwa yoyo yina kala nlongi wa nene, nlongi wa nene. Wa nene. Ne Muanda Nsemi ke tuna wa nlongi nene ukani. Wena nlongi wa nene vo kani. Ne Muanda Nsemi longele nza ya mvi. Wenda. Ne Muanda Nsemi na kuna. Wenda ku États-Unis d'Amérique kwa Donald Trump, minkanda mia Ne Muanda Nsemi na kuna. Wenda ku Russie, kwa Poutine, minkanda mia Ne Muanda Nsemi. Ntumwa zi kwaku Kongo avengi mampila yoyo. Mpangi zame, lukeba. Lukeba luzitu zitasana. Vo mbila kutambikanga tutondele, mais kasakana na ntumwa ya tandu kiaki ko. Kadi Mfumu Kimbangu yani vo, mono ngiele, kansi nkwa tulendo tuvingila, i Ne Muanda Nsemi kaka sobo kaka. Yani nkwa tulendo. Kadi nkwa tulendo nki? Mu malongi a Kongo yani vo, Mfumu Kimbangu bu kavutukisa, bu kamana biekwa, bawu vo, si wavutukisa mu tandu mpaka yani vo, mono kina nunga diaka kwenda vutuki, kwenda vwata diaka nitu a mwana fioti katu. Ngina sala umosi ku mu kwenda kuko. Sa vo mpeve yosi yakulumuka ya lendo beni, ye kwiza yitalala Ne Mavwemba Nkosi. Sa vo mu tandu kiaki bana ba Kongo, tuliambuleno nsaka za bantu ba fioti. Twanameno twakala mu mwita umo. Umosi. Kidi vo twakala. Bawu ntantu zeyi vo. Lukeba kwenda ku Bundu dia Kongo. Vo tuwidi minkunga. Kadi Bundu dia Kongo, Nzambi a Mpungu basambilanga. Keti Nzambi a mi. Beti lusonga vo ka lwendi, wesi lwenda lubaka lendo ku Bundu dia Mpila. Bwabu beno luzaya. Keti maluzi wa kwaku mambi mena, e keti mambote, beno luna swasisa, landa evo kala. Ingeta, bawu vo. Kadi bawu vo, yani nlongi wa Kongo una kwiza tunga lufulu lwa Kongo dia mpa, ye kubika nzila nkwa, tulendo kubika nzila nkwa. Nlongi a Kongo si katunga lufulu lwa Bundu dia Nsilulu, ye vana dio nkumbu ya biza, bonso bwe buna kala luzolo lwa ntima a. Tutelama twabaka nkunga, nkumbu ame Bundu dia Kongo. Makesa nkembo. Nkembo. Tala nkumbu ame Bundu dia Kongo. Mbuta Vutula Makongo. Nkumbu ame Bundu dia Kongo, nkumbu ame. Nkumbu ame Bundu dia Kongo. Nkumbu ame. Nkumbu ame Bundu dia Kongo. Kinkole. Kinkole kia Kongo ya mweni kio. Kibaya ya mono ka kikalele ko. Kidina ya telamene mu mbandeyi. Nzo Matombe ye ku Kongo. Nzo Matombe ye ku Kongo. Tombe. Tombe Kongo ya mweni kio. Kibaya ya mono ka kikalele ko. Kidina ya telamene mu mbandeyi. Nzo Matombe ye ku Kongo. Nzo Matombe ye ku Kongo. Bokesa ti. Bu twakele ku Kongo, luvwandeno mpangi zame. Bu twakele ku Kongo, vo babwangala, ka muntu ko wazaya vo ndombe wa ntete watuka muna nzala mpandu ye mama Nkenge Lufu. Kansi Bundu dia Kongo mu kameni vaikisa minkanda, tuka 86, vava nani lenda zangula nlembo? Vo ka mbuta Mpati Makengo ko, wakala mbangi kwa Mfumu Kimbangu, mu beto babonso twasidi, nani wazaya kedika kiokio? Tekila Bundu dia Kongo dia vaika, banani bazaya vo ndombe watuka muna nzala mpandu ye mama Nkenge Lufu? Bakala? Kansi bunu kia minkanda mia Bundu ku meni mwangana, tuvutudi ku manima, ye bankaka bayantikidi mona vo bawu batekela. Ka kiadi ko? Buna, mbuta Mbumba yandi vo mu kwenda manisa. I dina yandi vo, Nlongi a Kongo si katunga lufulu lwa Bundu dia nsi. Ye vana dio nkumbu ya biza, bonso buna kadi luzolo lwa ntima andi. Kadi mabundu mamo ma nzimbukusu mena ku Kongo, mana katuka, mana katuka. Mabundu mamo ma nzimbukusu mena ku Kongo, mana katuka, mana katuka. Vo unu kaki pasteur ya mission zembo, mono Bible dio kadiadiaka kwe, ndendi kwame ma Kongo bwe. Mission ka ina kangama ko. Pasteur Mantuba ku Congo Brazzaville. Bakumfila ku Nkamba. Wenda watala ntete ngunza toti wanga Kimbangu, Kimbangu. Bu kalwaka ku Nkamba, bonso bwabu. Bu kadimba malongi, bu kavutukisa no. Mono kikota diaka mission ko. Ndendi kwa Mfumu Kimba. E vava mpe. Beno lwena vava, i beno bambuta mu mabundu mama. Bamana dio zenga. Makongo mena yeto. Bakulu beto bavo, katula mwana mbele vingi sato. Lwamana dio zenga vo Bundu dia Kongo twena bakubama. Mu buna mpandu ye beno, twasisa Bibila ye baka Makongo. Ka kiese ko? Kiese. Tuzolele vo mbuta za Mantuba zamonika mpe mu Luanda. Bonso mbuta Mantuba kavilula ku Mbanza Nkamba, vava mpe nata nsangu, twena bakubama, ka twena beto abo mfumu ye mfumu nganga yenga. Vava nzenza mu lusansu lwa Kongo ka kena ko. Beto abo, i bana ba Nsaku Mpanzu yenzi. Twamana dio kanga kolo. Twabuna mpandu, LBA ibwidi, tukitukidi mpwe twenda kuna, tweti nwana muna mvita wasila. LBA ibwidi, wenda kuna, tweti nwana muna mvita wasila. Mfumu Mwanda Kongo. Ka kana kulumuna ngolo mu kanda dia Kongo ko? Si kakulumuna. Beno bwabu luveni kiyekwa. Lwazaya, mama tweti vova, landa evo kata. Kidi vo, beno ye beto, twakituka mfumu ye mfumu nganga yenga. Mu manisa Mfumu Kimbangu, kapu kia nsuka. Kadi beto babo vo, a mono Mfumu Kimbangu. A mono Mfumu Kimbangu. A mono Mfumu Kimbangu. Ah, bika bwabu Mfumu Kimbangu kazenga nkanu. Kazenga. Kazenga. Kidi vo twazaya kweto. Kidi vo twazaya kweto. Banani beti landa Mfumu Kimbangu? Muke. Beto babo zingunda, tutondele. Tutondele. Tuzolele tuwa kedika kivovele vava. Makongo mpe una kutuzayisa. Kwa utwazayeno, tuna kukiyusa. Banani bena mu nzila ya Mfumu Kimbangu? Yake? Tutangeno mu Bangunza Nkaka 36. Nzila ya 51 nate 52. Tweti manisa vava. Bakeza nkembo? Bau vo, Bangunza 36. 36. Makesa nkembo. Tudimbeno. Bau vo, mu nzila ya 51. Mono, nani weti vova, mfumu Kimba? Yandi vo, mono kibeni, mbumba ye mwanda, ka tuna kala diaka mu nza yayi ko. Kansi ngeye Mpadi, kuna fwa ko, kuna? Makela nkembo? Mpova zazi ku Lubumbashi. Mpadi, wiza. Mono, mbumba ye mwanda, ka tuna kala diaka mu nza ya kisu, nesiki? Kansi ngeye Mpadi, kuna? Kuna fwa ko, bimbele ma nki mfumu Kimbangu kizayisa mbuta Mpadi. Yandi vo, kuna fwa ko, kadi i ngeye una sala ku Kongo dia Kati mu kala mbangi ya muningu wa kedika wa kisalu kia. Makela nkembo? Ka kavovela mbuta Diangenda ko. Ka kavovela Diangana ko na kunkamba ko. Makeza ti? Kule kono tone kule kondwa. Mbuta Kimbangu vo ngeye Mpadi kuna fwa ko. Ngeye ngiti sala tiza ku Kongo dia Kati mu kala mbangi a kisalu kia mono Kimba. Kimbangu. Alors, unu kiaki tuyantikidi vo Paul, e keti kingandi. Bakulu beto bavo, mpeve ya nlongo ka yena mu kiya. Ano mbuta Ngimi mpeve na yandi, alors mwana mpe si kakala ngunza bonso Ngimi. Lolo, ka luvunu ko. Ingeta, bau vo. I dina. Kadi ngeye una sala ku Kongo dia Kati, mu kala mbangi ya muningu wa kedika wa kisalu kiame. Kadi bobo bana vwata nkumbu ame, ye vovela kisalu kiame, ka banzeye ko, ka banzeye. Ki bazeye ko, ki bazeye. Tongele Diangenda Mfumu Kimbangu, ka kanzeyi ko, Paul ka kanzeyi ko, e ndiona una kunkamba mpe kaka. I bona tweti vova vova. Sa vo, Mfumu Kimbangu yandi vo, bobo bana sala vovela mono Kimbangu. Ah, tata Kimbangu kumbona. Ki bazeye? Ngeye Mpadi kaka mono nsisi bonso mbangi a mama ngeti vova. Bwabu ludimba bwa Mpadi keti ba kwa unu tatu ya ditambula vo, a mono mpe Mfumu Kimbangu kwiza tuzeyi. Buna yandi vo, ngeye si watatamana tela salu kiame Kimba. Kimbangi. Una tatamana tela kisalu kiame Kimbangi, nate, nate, e nlongi wa nsilu kana kwiza. Bongela meso. Makesa ti. Makesa ti. Telamene katanisina Mfumu Kimbangu, Mfumu Kongo, Mfumu Kimbangu. Ziduma zeto zakangwa mu maboloko. Muna kani na kanda dieto dia ndombe. Batikidele ina kubabonisa. Kanda ndombe batikala. Ingeta, bau vo, ngeye una tata Matela kisalu kiame kimbangi, nate nlongi wa ntinu kana kwiza. Bu kana telama, e yandika salu kiandi kia mpulusu a tala, ntangwa kumusisa, nza ya isi ya lunga, kadi i yandi una tatamana salu kiame, salu kiaku, salu kia Mwela Kongo. Mono, ngeye yandi, i umosi kwandi, mu diambu diandi, ntantu. Bantu babingi si balekela kimbangi kia kuminu, mu diambu diandi, bana ba Kongo si bavutukisa mu nzila ntemo, mu nzila ludi, mu nzila Kongo. Bika lusakumunu lwa Tata Nzambi a Mpungu lwasikila muya. Makesa nkembo. Bwabu beno kibeni lwabaka nzengolo, Makongo vovele, zitikidi. Kulu beto bau vo, twa dilongi dieto vo, mvita, ntu, ka mabu. Unu kiaki ntu a kinzambi kia Kongo ku Kongo, nlongi a Kongo, Ne Muanda Nsemi. E Bundu dia Nsilulu, bonso bu bavovele mu Makongo. I Bundu dia Kongo, i Bundu dia Kongo, i Bundu dia Nsilulu, Bundu dia Kongo, i Bundu dia Nsilulu. Savo kwa mpangi zeto, ka twena batantu beno ko, kadi malongi mavewanga kwa bana ba bantu, mu kubavutula mu nzila ya ludi. Bu twakeleno beto babonso mu nzila zeka zeka, ka twakele kivisanga ko, bwabu Tata Nzambi kena vo Nzambi a lulemvo, utuveni nlongi a Kongo, bonso bwena nsilulu, ye Bundu dia Nsilulu diasala kibikulu, diasala kibi. I dina tuwilanga kwa badiangendiste bau vo, Bundu dimosi dina sala mu nza. Ka bwau ko? Bwabu vo Bundu dimosi dina sala mu nza, Bundu diodio, kia nkanda una kala yeba? Bibila. Kansi beto ye Makongo meto, twena vuvu vo, Bundu dia Kongo i Bundu dia Nsilulu, Bundu dia Kongo i Bundu dia Nsilulu. Mfumu Kongo eto, simbi kieto, Nzambi eto, na Kongo tulombele bo. Nge tata, tuna tonda malongi meto mu zola, ngangu ye lendo. Mu zola. Mu ngangu. Mu lendo. Tuto. Ye bika lusakumunu lwa Mfumu kwa Makongo lwasikila mo. Nge tata.